Kontroliraj se. Povreden je on, napadaj. Ne može da bega. Ne zapiraj. Ne zapiraj, ako je mavneš, ne zapiraj. Продолжуй. To ti go kažem cijelo vreme. Ne zapiraj. Ajde, molim te, ajde. Završi работата kako što treba. Ne zapiraj, odi mu. Ajde, ušte 1 minuta imaš, izdrži. Ruši go сега. On ne može, gledaš povredene. Odi be, on je povreden, naruši go. Влези му. Влези му и со бокс. Абе, влези му, ще малци има от борбата, руши го, влези му. Абе, не може он да бега, влези му. Значи продължи така, още малци има от борбата. Браво, Виктор. Победи.